Nikabanya kenyoro korua liangoko hegotoka seward ya Nyatike bunge ya Kitutu Chache South. Bagokere umoroberi wa Westima hinse yobora ibwaye. Mojumbe webunge yomuske Anthony Kibagende. Ukwana hekere kiobanya kenyorabo nigobate buna. Urabu Westima nigobara chiwekirani amagani na gosirio bokebago. Anene obuo babeire bokwene kigwa chinga kie chia botuko. Mori kitodiboni asanya. Morobotu wa sinchira yoboikira. Neri tuko liokorenta oburabu ase kenyoro kia liangoko yugotoke wodi ya Nyatieko meye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii chingaki omoroberio o last mile connectivity oika chinsemecho asokonyora estima na boigo bunenchera yamo yogoikirania magenderero chinsemecho mariete yangu kuchonyongera kerema kinore kya liangoko naonka nanda se transforme am the chairman ekorire transforme na magendera roro bona so wenge gentongo teba ngankiria mugambi toke bageni lazima rie konye toko nyebichise weta lakini bona yaikira magena matuko narama ga twara kuru kwebikondo ga bona moroche to webikondo ntomeseti gusangana bamenyi bekenyore kyo ni gobaina liambu ya mono guchia somo jumbe bworogongorwe Anthony Kibagende na boigo kumuboria kugenderera gutuma magenderero chinsemo chonsi twabiri no moko manne asokonyora umurero gwetera ase umushimi woito Kibagende tinabiri no moko manane nabantu abaminto turatwensi twabiri no moko manne ntwanya korora murero gaiga kurugese bunense atongetwe anche ni no moko manene asomo esimi wa Anthony Kibagende otogetero murero asengenja abana baito konya bagosomera bigenga nare kwerera Anthony Kibagende omutombi yamono asa magendere agendete gotoretera gaiga intuntu abwate estima gaiga tolotse bano gwetera Anthony Kibagende otoretera estima gotorko bano mogoko asa estima yetu yachire liangoko Anthony Kibagende itagenderere abangi nakaimole moiriri asense mujende yenkwana yabo nigo basanga ngati yemechandeli babeire bagwetera anana soko baime yomuzunte in fact abana baito bakwende school gari yangoko saa zingine ntubwati murero abana batakire preps cyamambi kwamagonyora abana bakwenda saa 2 saa 1 ndi abana baguye school postre motoka menje na kwa deshenze seto kama gari kanyimbo ndobwate muchango estima okanyoro monta kurugari ile simya kigo kigo church asenje tutabwate estima ulindo mweli oye nigo babwatuka egekurege tindi gochasa bakagerwa bobo ibi anene bechiwa ya chestima echo chiarorekanire komererwa matena bange ase chinsemo aho anena samatuka magega onyoro monto kosagia omana ko gotige yaya abaminto chiwa chiasetanga kiende akikonyora mbaramanya kinja chikairana watu wanabwatu kubuja bono monto tadiorega oyora bororo ayo manya bone kinakia oyo mkeyi project yeyere ndwe no monto yo koibe mete ero ko bekwerensa ko barwere namba icyenyora kana namba iteyo onyorwe tumaite egesibora bekerwa ngoba gatore de project yeto yaiga estime yebe kubuya abari batikana baro bacha ko bekerwa ridegere to konya se kenyoro wigai kuripoteria egetaseni kia gatembe kuroiga se kenyoro kia liangoko igotoke wode ya Nyatieko bunge ya Kitutu Chache South ria nigongoro kwa Dipon Asanya.